Barabara kabisa mtazamaji, michuano ya CECAFA kwa vijana chini ya umri wa miaka 18. Tiimu ya Uganda y'abazaani bari ahansi y'emyaka 18 negyenda kuzaana na Rwanda omu mpaka eza CECAFA Under 18 Semi Final bwanyima y'okusinga aba South Sudan aha goolo ibiri ahari busha eriizooba. Omwana Abubaker Mayanja owa KCCA na Denis Kisiriko Ruzige owa URA nibo bateebire aba Uganda aha kishaayi Buhugu omuri Kakamega omuri Kenya. Cha pili bado nikizungumza, Uganda wakawa wanazidi kujituma mpaka alipoingia kwenye sanduku vizuri kabisa mchezaji Richard Okello na akamwangalia goalkeeper Benson Joseph Oring Nyibong na kuweka mpira wavuni ikiwa ni bao la ufunguzi. Sherehe mbwembwe hanjam katika uwanja wa Mamboleo, ishara kwamba safari ya kwenda ng'ambo ya pili, ng'ambo ya Canaan. Hati Uganda neeza kuriitana hamwe na Rwanda wiiki erikwija kandi ab'omuka aba Kenya nibaza kuba nibariitana na Tanzania omu semi final endiijo. Uganda ekatandika kuba empaka ezi omu mpaka eza CECAFA Under 18 bwanyima y'okusingwa aba Tanzania aha goolo emwe ahari busha kwonka Uganda ekaija yasinga omuzaano ogwakabiri erikuteera aba Zanzibar aha goolo ibiri ahari emwe. Uganda eteebire goolo ina reero yaateebwa goolo ibiri aha mizaano eshatu ezaanirwe. Shirikisho la taifa la Uganda kila moja akitia dua, na huu ndio ulikuwa msimamo wa mwisho nilivyokueleza, kwa sababu mabeki hasa captain wa timu ya taifa la Sudan alidhani kwamba